Let's try. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingin mengaji, ingat AMG. Saya Ustazah Nur Kamaria binti Morni daripada Al-Muyassar Group, pakar pembelajaran Al-Quran bagi dewasa. #tamak pahala. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi insyaAllah selamat datang. Saya ucapkan saya sendiri, iaitu merupakan ketua operasi dan ketua guru di Al-Muyassar Group, mengalu-alukan dan mengucapkan selamat datang kepada habis kita semua. Walaupun saya tahu saya buka kacamata supaya anda terkacau dengan light ring ni, okey. Jadi saya ucapkan selamat datang kepada habis kita semua, yang mana saya percaya grup ni ada pengumuman tadi dalam grup Facebook group. Ini hijrahku mengubah hidup dengan Al-Quran di Facebook group Ini Hijrahku, tapi di page Nadi Quranik. Okay? Jadi ada sebab kenapa kami membuat benda macam mana ni, kenapa kami dah aktifkan lagi Facebook group Ini Hijrahku, atau lepas satu kenapa saya sendiri pada perubahan jadual, lepas satu kenapa kami berpindah kepada Al-Muyassar group ni. Semuanya ada reason. Okay? Semua yang terjadi memang ada sebabnya, dan benda tu memang sudah kami create sebenarnya. Okay? Memang sudah kami lakarkan, sudah kami sudah kami lakarkan untuk itu yang penting. Semuanya ada sebab. Kalau dulu plan awal kami adalah untuk saya konsisten aktifkan Facebook group Ini Hijrahku mengubah hidup dengan Al-Quran, tapi untuk bulan 3 ni, untuk March 2020 ni ada benda baru yang kami akan bagi untuk habis kita semua. Jadi sebab tu Alhamdulillah, terima kasih kepada Syazah juga, sebab Syazah membuat grup asas mengaji. Kalau saya nak silap dia punya tadi nama grupnya. Dan kalau habis kita realize pun, kami masa ni jarang lagi membuat live, kecuali kalau saya terlupa saja. Kadang-kadang bila saya lihat, bila saya buat live di page Nadi Quranik ni, artinya saya dah sadar. Jadi kalau habis kita lihat, saya sendiri dan Syazah dengan Ustaz Engineer pun masa ni start membuat ataupun menggerakkan ataupun mengaktifkan grup Al-Muyassar, page Al-Muyassar group ni. Dan insyaAllah grup ni pun baru saja di-create oleh Syazah. Jadi ada banyak fungsi dan ada banyak peranan, ada banyak benda yang akan kami sampaikan melalui Facebook group ni. Jadi insyaAllah, ataupun bukan macam sebelum ni, ataupun bukan macam daripada bulan 1 sampai bulan 2 yang kita lihat saya setiap hari ada live. Kadang-kadang saya sendiri pun bila lihat live saya tu, ya Allah, sekejap dalam kereta, sekejap di center, sekejap cahayanya bisai, sekejap cahayanya bisai. Jadi ada macam-macam benda. Jadi insyaAllah mudah-mudahan live seterusnya ni dengan bantuan stand ring ni, and then ada ring ni juga, dapat bagi kau cakap view yang bisa, and then energy yang bagus juga, vibe yang bagus juga, insyaAllah. Itu memang benda yang akan dititik beratkan lah untuk Facebook live selepas ni, insyaAllah. Jadi mohon maaf, saya lepaskan kacamata dulu, sebab kalau saya pakai kacamata saya nampak ring atau rasa punya spek, jadi sangat-sangat mengganggu. Sangat-sangat mengganggu. Jadi saya dah dapat fokus olehnya, sebab saya terlampaukan. Kalau untuk hilangkan mesti saya tunduk, jadi saya dah dapat. Jadi Alhamdulillah, tadi ada bagi siapa yang ada mengikuti live Syazah di page Al-Muyassar Group, Syazah akan bagi tahu siapa yang dapat masuk ke grup asas mengaji ni. Jadi insyaAllah akan dapat 5 orang terawal ataupun 5 orang yang terpilih akan dapat free gift. Apa free giftnya? Dia cakapnya, lihat kan beg Syazah. Jadi ada beg. Ada beg. Alhamdulillah. Ada sini juga Al-Muyassar Group. Jadi saya akan bercerita sedikit mengenai beg sebelum saya masuk kepada saya punya story. Jadi Alhamdulillah, kalau dulu saya adalah orang, kalau saya boleh cakap, bukanlah orang pertama benar, tapi adalah orang yang sama-sama menyaksikan macam mana AMJ ni grow, macam mana AMJ ni bermula daripada bawah, daripada bos seorang, lepas itu masuk 3 orang tenaga pengajar, bertambah lagi tim management apa. Jadi saya melihat banyak benda-benda perubahan yang sedang terjadi di dalam AMG ni. Saya ni melihat ke bawah tu pulang. Banyak benda perubahan yang terjadi di AMG. Salah satunya adalah terciptanya ataupun adanya wujudnya beg ni. Dan saya sangat-sangat suka beg ni adalah kenapa?
ia ada tulisan yang mengingatkan kita ni kepada Allah Ta'ala. Artinya beg ni bukannya suka-suka hati untuk dilangkah, beg ni bukannya suka-suka hati untuk kita ni bawa pergi jamban, macam tu. Okay, walaupun ia ganya wording, tapi tetap kita ni mesti jaga kalimah ni. Okay. Jadi, dan best juga beg ni, kalau kita ni yang pakai lagi membawa kalimah Allah tu di mana-mana, apalagi kalau orang yang membaca, melihat beg kita ni tu, and then terbaca, kita ni pun dapat pahalanya. Sebab apa? Daripada yang melihat yang beg kita ni ia pun bertahmid kepada Allah Ta'ala. Contohnya macam tu. Okay. Jadi tahniah kepada Syaza. Ini adalah design yang Syaza buat. Maybe ada idea lagi daripada tim lain, kurang pasti. Okay. Jadi beg ni benar-benar kalau saya boleh cakap, dan saya boleh bagi feedback secara jujur, beg ni memang khas. Kalau kita ni cakap benar-benar kalau contohnya untuk wanita kan, boleh bawa tepung, and then boleh bawa mini Al-Quran, boleh bawa kalau mengaji lah, kelas mengaji paling siok lah. Jadi bawa handbag ali-ali, bawaan ni ali-ali, payah saja. Jadi why not selaraskan. Bawa dalam beg ni kunci kereta, lepas kunci kereta kita dibawa handphone, Al-Quran kecil ataupun Quran, nota, and then textbook kita ni. That's it. Itu saja simpelnya. Okay. Jadi, dan ada logo kami sendiri, iaitu Al-Muyassar Group. Okay, insyaAllah. Jadi ini adalah beg saya diamanahkan oleh Syaza untuk menyampaikan bahawa ada 5 orang yang akan dapat beg ni secara percuma. Okay, 5 orang yang akan dipilih. Okay, terpilih 5 orang. Jadi artinya bukannya semua dapat, tapi ada 5 orang saja yang akan dipilih. Sama ada yang lain 50 terawal, kalau saya nak silap, sama ada gift voucher ataupun apa, saya kurang pastilah. Tapi stay tune dan nantikan apa makluman daripada Syaza. Okay, apa makluman daripada Syaza. Sebab saya hanya diamanahkan untuk mengaktifkan grup ni dan menyampaikan ilmu-ilmu yang bermanfaat, dan insyaAllah sama-sama dapat memberi motivasi juga kepada diri saya sendiri dan kepada bis kita semua je, insyaAllah. Okay, jadi saya akan bercerita sedikit mengenai story saya. Saya ni sebenarnya hilang fokus sedikit sebab saya dah pakai spek. Tapi tak apa-apa, saya cuba. Sebab kalau kita lihat perbandingannya, kalau saya pakai spek tu sangat-sangat mengganggu, ada bulat jadi saya tu mesti buka, jadi saya mesti buka spek. Tak apa, nanti boleh saya perbaiki setiap kali kalau saya live. Kalau saya pakai stand ring ni, saya mesti pakai contact lens. Okay, jadi malam ni minta maaf kalau sekiranya ada macam saya cemani sekejap. Okay, jadi bismillahirrahmanirrahim, saya mulakan story saya. Saya dah melihat. Okay, saya bawa mobile. Okay, Syaza dah beritahu saya, Ustazah, live this time katanya minimum 30 minit, maksimum 45 minit. Okay, saya pegang cakap Syaza. Jadi insyaAllah ini sudah 12 minit ataupun 11 minit sudah saya bercakap. Jadi saya akan berusaha untuk dalam 15 minit lah, 10 ke 15 minit untuk saya cerita mengenai story saya. Okay, jadi bismillahirrahmanirrahim. Saya akan mula dengan bercerita mengenai diri saya sendiri, yang mana saya merupakan fresh graduate daripada graduan lepasan Kupu SB pada tahun 2017. Jadi apa yang saya buat masa tu adalah saya dah niatkan jamu master sebab saya belajar jurusan Sarjana Muda Syariah. Jadi saya dah berniat untuk menyambung master sebenarnya, tapi masa tu sebab tuntutan menjadi anak yang tua. Okay, sebab saya anak yang nombor 1, jadi ada tuntutan yang kan mau, kalau tanya cakap, sebab mindset kita ni kan, orang Brunei ni, okay, bila habis saya belajar, cari kerja, and then bagi makan indung, lepas satu sanangkan hatinya. Memang atu culture kita ni lah. Okay, memang atu culture kita ni. Jadi apa yang saya buat adalah saya mencari bekerja, cari kerja sini. Tapi masa tu saya dah suka kerja yang jenis, kalau tanya cakap, saya bukan merendahkan level, bukan. Masa tu saya cari kerja yang bantu saya untuk tutup aurat. Okay, bantu, contohnya cari kerja yang saya boleh pakai baju kurung, saya boleh pakai jubah, saya boleh pakai tudung labuh, tak payah macam tudung pendek-pendek, tak payah baju betakin, contoh semua itulah. Itu yang saya punya main concern masa tu. Jadi saya mencari pekerjaan yang membantu saya untuk menutup aurat. Dan alhamdulillah saya di-text satu hari saya di-text oleh salah seorang intake saya. Tapi ia HND, saya masa tu kira ia habis sudah lah, tapi ia ada kenalan orang bandar. Dan masa tu di Quranik baru sebuah saja yang buka, iaitu di Beribi, yang masa ni jadi HQ. Okay, jadi ia teks saya, katanya kan kalau kami pakai kakak, adik, catulah. Jadi ia teks saya dan tanya, Masya Allah. Okay, minta maaf. Okay, jadi ia teks saya, katanya masa ni berapa, cari kerja kah ataupun yang mau master kah? Saya cakap, masa ni cari kerja. Ya, alhamdulillahnya Nadi Quranik kan buka cawangan di KB.
Saya cakap di mana? Oh, dengar-dengar di Lumut. Kata saya, Masya Allah, bisa ya Joa? Kata saya, benarkah macam bisa ya Joa kerja di, minta maaf ada gangguan. Okey, kata saya bisa ya Joa kerja di di mana namanya ni, di Lumut. Saya cakap sebab saya kelulusan tinggal di Lumut. Jadi saya send CV dan calinya masa hari yang saya tu interview, saya confident berhabis yang saya interview di bandar. Rupanya interview tu dibuat di KB. Kan confident berhabis. Okey, saya cakap Allah, macam mana ni ya, kenapa anda bertamuan ya. Dan mistake saya adalah saya dah bertanya di mana tempatnya. Saya confident berhabis di Beribi. Jadi tapi kelulusan tu juga saya rasa dalam bulan 7, 6, 7 lah kali ya. Apa namanya ni, kena panggil untuk interview di Beribi, dan founder sendiri, Ustaz engineer sendiri dengan Ustazah Dewi, apa namanya ni, pengarah di Nadi Quranic Learning Center Beribi, menginterview saya. Jadi Ustaz engineer interview general question. Kalau Ustazah Dewi bahagian tajwid, habis kan hantam satu page tajwid dengan tanda wakafnya, dengan makhraj hurufnya, dengan hukum tajwidnya, macam itulah. Okey, tapi alhamdulillah bab-bab tajwid alhamdulillah tu tak ada masalah. Cuma general question. Jadi saya berceritalah dan saya realise apa Allah nak bilang. Okey. Minta maaf, ada lipas jadi saya tak dapat fokus. Okey, saya minta maaf. Okey, jadi saya sambung. Masa tu saya realise apa yang saya buat masa interview tu adalah saya terlalu bercerita mengenai diri saya sendiri. Macam saya suka mengajar, saya happy kalau mengajar, saya jenisnya macam apa namanya, ada banyak benda akan dibuat, jadi saya mau salurkan dalam pengajaran saya, contoh macam itulah. Okey, jadi dan alhamdulillah dah sampai seminggu kali ataupun dah sampai 2 minggu saya kena kontak dan kena beritahu diterima dan sign kontrak apa dan jalan untuk course. Belum lagi start mengajar, terus course. Masa tu saya ingat course hafazan di hafazan di KK. Jadi long story short, saya pendekkan, bagi saya 2017 itu adalah tahun yang di mana saya baru first time mengajar, saya baru first time, kalau tanya cakap, merasai pengalaman bekerja. Okey, dan masa tu masih lagi Nadi Quranic, bukannya Al-Muyassar. Ustaz engineer selalu cakap Al-Muyassar Institute apa, tapi masa tu macam Al-Muyassar tu benda berapa lah di kepala ni, lebih kepada Nadi Quranic. Okey, jadi apa yang terjadi adalah kisah saya bermula pada 2018 bulan Januari, yang mana kan 2017 tu saya sudah ada student. Jadi masuk tahun baru 2018, setiap kelas, contohnya saya pegang kelas daripada hari Isnin sampai hari Jumaat, setiap kelas satu ada orang berhenti dan jumlah orang berhenti ada 10 orang. Okey, jumlah semualah, bukannya satu kelas tu 10 orang. Hari Isnin maybe seorang, hari Selasa 2-3 orang, saya ingat lah. Tapi yang penting Isnin sampai Jumaat tu ada, mesti total semuanya 10 kelas, dan setiap kelas yang saya ajar semua ada berhenti. Jadi masa tu macam give up lah, kata saya, ya Allah, macam masa tu benar-benar give up. Macam saya cakap, macam kenapa tahun baru tapi kan ada juga student yang mau belajar. Lepas tu ada yang macam jumpa saya larikan diri. Macam saya cakap, macam okey, apa saya buat salah macam itulah. Dan alhamdulillah hasil, tapi masa tu saya berpegang dengan surah Al-Insyirah ayat 5 dengan 6, yang mana setiap kesulitan itu bersamanya ada kemudahan. Jadi alhamdulillah masa tu apa yang saya buat betul adalah saya try ubah cara pengajaran saya. Okey, dengan tambah tazkirah. Saya jenis orang yang suka bercakap. Okey, saya sangat-sangat suka bercakap. Jadi orang yang kriteria suka bercakap ni memang ngam jadi guru. Jadi masa tu apa yang saya buat adalah benar-benar saya tingkatkan cara pengajaran saya. Alhamdulillah pelajar mula-mula masa tu mendaftar 3 orang, naik jadi 5, naik jadi 7, jadi 10, dan alhamdulillah dalam masa 2 bulan ataupun sebulan jadi 20 orang dalam satu kelas. Dan alhamdulillah student itu istiqomah sampailah ke MAB. MAB, walaupun ada beberapa yang dapat menyambung sebab kami menutup Center Lumut dan meneruskan pembelajaran di Center KB. Jadi apa namanya ni, of course lah ada sesetengah orang, ada sesetengah pelajar yang punya kekangan adalah jarak jauh itulah, itu memang dimaklumi. Tapi yang saya sangat-sangat bersyukur adalah masuk tajwid 20-20an ni, masuk MAB 20-20 orang ni. Jadi masya-Allah, tu yang benar-benar yang saya kagum dengan pelajar saya ni. Okey. Kemudian apa namanya ni, 2018 berlalu dan macam-macam terjadi. Apa namanya ni, dengan krisis dalaman, and then masa tu benar-benar macam belum ada polisi yang kukuh,
macam ikut course tapi macam dah faham macam itulah. Dan alhamdulillah 2019 adalah jadi tahun yang paling terbaik bagi saya. Kenapa saya cakap ia jadi yang terbaik? Sebab satu, kalau dulu kan, kalau dua center Lumut dengan center KB, masa tu dapat fokus sebab dengan ada krisis center guru di center KB. Lepas tu bukan krisis yang dah baik lah, maksudnya macam kan kita ni kadang-kadang macam Indah suka kita ni punya batasan tu kena kacau lah. Jadi macam kalau saya lagi suka fokus di Lumut, saya suka fokus di KB macam tu. Dan alhamdulillah bila Ustaz Engineer buat keputusan untuk join kami, masa tu bulan 7 tahun lepas, dan kami stopkan center Lumut. Okay, dah lagi beroperasi di center Lumut, jadi kami masuk kepada center KB saja. Dan alhamdulillah masa tu baru tahu macam fokus tu ada, and then kami join course juga. Lepas tu bagi saya tu benda yang paling boleh saya cakap ia kenangan yang manis. Okay, memang memori yang terindah bagi saya. Sebab apa? Satu, bayangkan apa macam kalau kita ni macam bila kita ni masuk ke satu company yang awal-awal macam dah nampak apa hala tujuannya, dan datang apa namanya ni, founder kita ni ataupun bos kita ni kah, kita ni punya manager kah, dia bagi kita ni kepercayaan untuk kita ni tu apa namanya ni, jadi manager, jadi HOD, head of department. Okay, untuk and then dia trust. Lepas tu dia bukan blame, and then ada sesama HOD yang really supportive juga apa. Jadi masa tu macam benar-benar rasa, kalau saya boleh cakap, benar-benar rasa macam okay, ini adalah company yang aku paling terbaik untuk aku grow macam tu. Tapi of course ada di saat kita ni sedang impian tu tinggi, semangat tu tinggi, energi tu tinggi, jadi of course dugaan tu ada. Okay, jadi dari sana saya belajar, kalau kita ni excited, jangan lupa bersyukur pada Allah Ta'ala. Okay, sebab Allah Ta'ala yang jadikan kita itu excited sebenarnya. Allah Ta'ala yang jadikan semua yang kita ni impikan itu jadi kenyataan sebenarnya. Okay, jadi apa yang masa tu, sebab terlalu excited apa, jadi burn out. Jadi terlampau ngalih. Sampailah bulan 2 this year, semangat tu ada, feel tu excited. Tapi apa namanya ni, sebab saya ada buat treatment. Okay, treatment dari segi medik lah, perubatan, ada masalah dengan my hormon, ada apa namanya ni, struggle lagi dengan, bukan struggle dengan life lah, dia jual life benar. Okay, ada struggle lah dengan myself lah sendiri, dengan diri saya sendiri. Jadi masa tu benar-benar kalau saya cakap jadi titik yang terendah dalam kehidupan lah rasanya. Sebab macam dia pernah, macam kalau boleh macam rasa, kalau saya cakap saya tu macam rasa macam dah kenal diri saya sendiri. Macam masa tu benar-benar kan avoid orang, takut, indah berani, and then masa tu fikirkan macam useless. Padahal simple lah saja, macam benda tu simple, tapi tadi dah dapat adapt lah, tadi dah dapat cari apa penyelesaian yang satulah. Tapi alhamdulillah Allah Ta'ala tu sangat-sangat maha penyayang. Jadi Allah Ta'ala tu tarik saya. Jadi saya bercakap dengan Ustazah Azhar. Lepas tu dia cakapnya, kita ni simple saja. Kalau dekat Qurannya, insyaAllah senang. Jadi saya realise, saya ni punya habit adalah, okay, everyday mesti 2 page, everyday mesti 2 page. Jadi benda tu jadi habit. Ia bukan, benda tu jadi macam kalau saya cakap, just menjalankan tanggungjawab. Jadi, oh okay, aku habis sudah 2 page, that's it. Macam tu, sudah. Rupanya, saya tu dah cari apa yang namanya kebahagiaan. Artinya kalau mau happy, cari Al-Quran tu, baca Al-Quran tu lebih daripada 2 page yang sepatutnya. Sebab saya punya rutin adalah baca 2 page setiap hari. Okay, itu saya punya rutin. Sebab saya tu kan pegang yang namanya title istiqomah tu sebenarnya. Okay, tapi sebenarnya benda tu bukannya istiqomah. Ia lebih kepada kita ni tu just menjalankan tanggungjawab saja. Kalau sekiranya kita ni mau happy, kalau kita ni benar-benar mau cari kebahagiaan tu, baca sebanyak mungkin Al-Quran tu. Ada kisahlah, maybe lepas zuhur 3 pages, lepas asar 1 pages contohnya. Kalau sekiranya terdesak macam kita ni ada urusan yang lain, lepas itu lepas maghrib 2 pages contohnya. Okay, tapi konsisten, every day dia baca Quran. Itu yang sebenarnya pages tu dia kira, pages tu dia kira. Okay, jadi sebab tu saya cakap, Allah, kata saya alhamdulillah. Jadi start sana saya bangkit, and then apa namanya ni, saya cari kata-kata motivasi. Saya cari macam mana cara, ada consult and then cerita dengan salah seorang kawan. Masa tu apa yang saya buat adalah saya lebih trustkan suami daripada orang lain. Masa tu of course lah, sebab saya sudah berkahwin. Tapi alhamdulillah benda yang betul saya buat adalah saya cari
saya cari cara, artinya saya dah berlama-lama dalam keadaan. Sebab bila saya cek, oh 3 minggu rupanya saya tu macam orang dah tentu arah. Okey, macam dah tentu arah. Tapi Alhamdulillah, jadi bulan Mac ni adalah bulan yang terbaik. Saya sambut dengan rasa syukur benar-benar pada Allah Ta'ala, sebab Allah Ta'ala permudahkan. Jadi Alhamdulillah dengan kebaikan Syazah juga, Syazah pun cakapnya, oh Syazahnya no need every night no Syazah buat live-nya. Sebabnya kita ni kan mau create, ataupun kita ni kan mau Ustazah ada slot Ustazah sendiri. Jadi in the terbatas Ustazah tu apa namanya ni every night. Sebab kalau every night orang take for granted katanya. Apa namanya ni sanang-sanang tahu orang macam, oh esok sama je Ustazah ada, oh esok sama je Ustazah ada. Okey, jadinya supaya sanang katanya Ustazah, why notnya Ustazah pakai ada satu hari ataupun ada masa slot Ustazah sendiri, insya-Allah. Okey, saya tengok jam sekejap. Oh, Masya Allah, 9.24. Okay, jadi itu adalah story saya. Jadi dan of course bila saya bercakap tadi ada iman naik turun apa, bila saya bercerita, ada saatnya yang saya rasa macam give up, ada saatnya saya rasa macam apa aku buat di sini ni, macam itulah. Sebab kan dunia dakwah ni bukan sesanang semudah yang kita ni rasakan. Okay, Alhamdulillah di Brunei ni adalah macam kalau dia cakap, bukannya macam zaman Rasulullah dulu kan, kena pijak, kena umbantai, kena bagi duri raja raya. Kalau di Brunei ni dah kena sampai kena pancitkan tayar, kena apa, kalau Alhamdulillah itu dah terjadi. Cuma saja ia lebih kepada macam burn out itulah. Okey, burn out macam badan tu terlampau ngalih. Sebab kan tadi biasa dengar orang bekerja sama ada ya shift ataupun dia bekerja tu waktu siang saja, siang 8 ke 5 contoh-contoh. Tapi my staff almost 3 years ni, bulan 7 ni insyaAllah 3 years. Apa namanya ni, kerja tu struggle saya adalah waktu malam. Okay, jadi family saya di rumah waktu siang, family semua kerja. Saya di waktu malam saya balik, bila saya kerja petang malam saya balik, family sudah tidur. Macam tu. Dan saya sangat bersyukur sebab suami saya pun fleksibel masanya, jadi senang sikit lah, tak ada masalah dari segi masa itulah. Okay, jadi Alhamdulillah itulah saya punya struggle. Of course mesti ada rasakan give up, tapi yang buatkan saya tu kuat adalah disebabkan oleh Al-Quran itu sendiri sebenarnya, yang buatkan saya tu rasa kuat yang cakap. Sebab saya ingat saya berpegang pada satu hadis, apa namanya ni, anak ni kan, saya ingat hadis riwayat Hakim, katanya jangan herannya ibu bapa nantinya kalau sekiranya diorang tu kena pakaikan pakaian daripada cahaya syurga, lepas itu mahkota daripada syurga, macam tu. Jadi saya cakap macam kalau dibaca apa amalan anak sampai buatkan indung macam mana ni, rupanya disebabkan oleh anaknya mengamalkan Al-Quran, anaknya mengajar, anaknya menghafal Al-Quran. Jadi saya tahu saya bukan anak yang terbaik, saya belum lagi mampu untuk jadi anak yang terbaik. Jadi mudah-mudahan dengan apa yang saya buat di dunia ni, apa yang saya kerjakan di dunia ni, semua dakwah yang saya buat ni adalah mudah-mudahan dia mampu, saya mampu memberikan ibu bapa saya tu pakaian daripada cahaya syurga, jubah yang terindah daripada cahaya syurga. Okey, itulah sebenarnya nawai itu sebenarnya jadi seorang anak. Okey, sebab apa namanya ni, of course lah, maybe di dunia ni saya belum dapat bagi banyak ada parents, tapi mudah-mudahan apa yang saya buat di dunia ni membantu saham akhirat saya dan membantu saham akhirat kedua ibu bapa saya juga, insya-Allah. Okey, sebab saya mahu jadi anak yang bermanfaat. Apa namanya ni, macam saya cakap, maybe belum mampu untuk spend masa lebih sama parents, belum dapat bagi apa namanya ni, pendapatan lebih, pendapatan bulanan saya tu saya belum dapat berbagi lebih lagi, apa namanya ni. Tapi Alhamdulillah, mudah-mudahan dengan dakwah Al-Quran yang saya buat ni, dengan pengajaran Al-Quran ni adalah bentuk, kalau tadi cakap maybe di dunia ni dah nampak, tapi insyaAllah mudahan dia sangat-sangat bermanfaat di akhirat nanti, insyaAllah. Okay, ada komen saya dah nampak, saya masih pakai kacamata. Okay, Al-Muyassar Group, terima kasih Ustazah. Okay, sama-sama. Okay, jadi insyaAllah itu adalah story saya. Okay, sebenarnya kalau kamu bercerita story ni ya ada tahap-tahapnya, tapi saya lebih suka bercerita mengenai yang positif punya side. Jadi insyaAllah saya sangat-sangat mengalu-alukan bis kita untuk join Facebook group kami ini. Mudah-mudahan ia dapat memberi banyak manfaat dan ia dapat membuatkan kita ni membuat langkah untuk membuat perubahan dalam kehidupan kita ni, dan membuat langkah pertama untuk kita ni kan mengubah kehidupan kita ni untuk jadi lebih baik melalui pendidikan Al-Quran ini, insya-Allah. Okey. Jadi insya-Allah sampai sini saja. Saya pun sedang menanti jadual saya.
InsyaAllah kalau diberi kelapangan masa ataupun ada update daripada Syaza, saya akan menyapa bis kita lagi di Facebook grup ini insyaAllah. Okay? Jadi ingin mengaji ingat AMG, saya Ustazah Nur Kamariah binti Morni daripada Al-Muyassar Group, pakar pembelajaran Al-Quran bagi dewasa. Okay? Hashtag tamat pahala. Okay? Jadi insyaAllah saya tutup live kali ini dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.